အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ GED online class ကသင်ခန်းစာတွေကိုစပါမယ်နောက်ထပ်သင်ခန်းစာအသစ်တစ်ခုပေါ့အရင်ရက်တွေတုန်းကချို့တော့အကြောင်းကိစ္စတွေကြောင့်နည်းနည်းလေးဗီဒီယိုဖိုင်လေးတွေကတင်ပေးတာနည်းနည်းလေးကြာသွားပါတယ်ဒီနေ့နောက်တစ်ဖိုင်တင်တာပေါ့ဒီနေ့ခေါင်းစဉ်က winning the revolutionary war ဖြစ်ပါတယ်တော်လှန်ရေးစစ်ပွဲကိုအနိုင်ရခြင်းပေါ့ The war in the south and west The war was in the south and west ပေါ့နော်စာတောင်းနည်းနည်းလူနေတာပါအဲ့ဒီစစ်ပွဲဟာတောင်ဘက်နဲ့အနောက်ဘက်ပိုင်းတွေမှာအဓိကဖြစ်ပွားတယ် The war had now been going on for more than 3 years အဲ့ဒီစစ်ပွဲဖြစ်တာဟာတဖြည်းဖြည်းနဲ့ဘယ်လောက်ထိကြာလာခဲ့ပြီလဲဆိုရင်3နှစ်ကျော်ကြာလာခဲ့ပါပြီ And the British could not defeat the American patriots British တွေကလည်းပဲ American patriots တွေကိုသူတို့အနိုင်တိုက်နိုင်ခြင်းမရှိသေးပါဘူး So ဒါကြောင့်မလို့ the British decided to come up with a new strategies ဒါကြောင့်မလို့သူတို့က strategy ဗျူဟာအသစ်တစ်ခုပြောင်းပြီးတော့သူတို့တိုက်ဖို့ကြံတယ်ပေါ့ They thought that in the south တောင်ဘက်ပိုင်းမှာ there were far more loyalists than in the north တောင်ဘက်ပိုင်းမှာသူတို့ကိုသစ္စာတော်ခံတွေပေါ့ loyalists တွေမြောက်ဘက်ပိုင်းထက်ပိုများတယ်လို့သူတို့ကထင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ the British were hoping that these southern loyalists ပေါ့အဲ့တောင်ဘက်ပိုင်း loyalists တွေက would help them သူတို့ကိုကူညီလိမ့်မယ်လို့ထင်တယ်So they invaded the south ဒါကြောင့်မလို့သူတို့တောင်ဘက်ပိုင်းကိုကျူးကျော်ဝင်ရောက်ခဲ့တယ် At first this new strategy did work အစကနဦးပိုင်းမှာတော့အဲ့ strategy အသစ်ဟာတကယ်အလုပ်ဖြစ်တယ် By mid 1780 မှာ the British soldiers had conquered South Carolina and Georgia တို့ကိုအဲ့ပြည်နယ်တွေကိုသိမ်းပိုက်နိုင်ခဲ့တယ် Many of the loyalists had helped them အဲ့ loyalists အများစုကလည်းသူတို့ကိုအကူအညီတွေပေးခဲ့ကြတယ် One of the loyalists was the famous patriot Benedict Arnold ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီက loyalist တယောက်ဟာသူကဒီ patriots တွေဘက်မှာကြော်ကြားတဲ့ဒီ Benedict Arnold ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်ပါတယ် who had secretly changed sides သူကအဲ့ဘက်ပြောင်းသွားတယ်ပေါ့တိုက်ပွဲကာလအတွင်းမှာဘက်ပြောင်းသွားတယ် to become a British general ဘက်ပြောင်းပြီးတော့သူကဒီ British general ဗိုလ်ချုပ်တယောက်ဖြစ်လာခဲ့တယ်အဲ့ဒီလိုမျိုးသူရဲ့အဲ့အမှားကြောင့်သူဒီ today ပေါ့ he is still seen as a traitor သူကိုဒီနေ့ခေတ်ထိသစ္စာဖောက်အနေနဲ့လူတွေကရှုမြင်ကြတော့မယ်သူရဲ့အဆက်အနွယ်တွေစသဖြင့်ဟာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲမျက်နှာမပေါ်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့မျိုးနာမည်တွေပါစသဖြင့်ကိုပြောင်းလဲပြီးတော့နေခဲ့ရပါတယ် In the south the British were winning many battles တောင်ဘက်ပိုင်းမှာတော့သူတို့ကတိုက်ပွဲတွေအများကြီးနိုင်တယ် but the patriots were fighting back fiercely ဒါပေမဲ့လည်း patriots တွေကသူတို့ကိုပြင်းပြင်းထန်ထန်ပြန်ပြီးတော့တိုက်ခိုက်ပါတယ် One of the officers was using surprise attacks အဲ့ဒီမှာ patriots တွေဘက်က officers တယောက်က surprise attack တွေပြုလုပ်တယ်ရုတ်တရက်အလင်းငိုက်တိုက်ခိုက်တာမျိုးပေါ့ His troops would sneak up on the British soldiers British soldiers တွေရှိရာစီတို့သူတို့ကတိတ်တဆိတ်ချင်းကပ်တယ် attack them သူတို့ကိုတိုက်ခိုက်တယ် and to retreat quickly ပြီးရင်ပြန်ပြီးတော့ချက်ချင်းဆုတ်ခွာထွက်ပြေးတယ်အဲ့ဒီ technique ကိုတော့ hit and run လို့ပြောမှာပေါ့နော်တိုက်ခိုက်ပြီးရနဲ့ပြန်ပြေးတဲ့ technique ဖြစ်ပါတယ် Another patriot's name Nathaniel Greene ဆိုတဲ့ Greene ပေါ့နော် He would force the British to come and chase Hicks more patriots army သူကတော့ British forces တွေကိုသူကသွားပြီးတော့ရန်စတာပေါ့နော်ရန်စပြီးတော့သူ့နောက်ကိုလိုက်တိုက်ခိုင်းတယ်ပေါ့သူရဲ့ army နောက်ကို A method that tied the British forces အဲ့ဒီ method ဟာဆိုရင် British forces တွေကိုပင်ပန်းစေတယ်နောက်ပြီးရင် British တပ်တွေကိုပင်ပန်းစေတယ်နောက်ပြီးတော့ exhausted their supply သူတို့ရဲ့ဒီရိတ်ခါအထောက်ပံ့တွေကိုလည်းပဲ exhausted ကုန်ခန်းရောက်ပါသွားစေတယ်အဲ့လိုနီးလန်းတွေနဲ့သူတို့ကတိုက်ခိုက်ကြပါတယ် guerrilla warfare လို့ပြောမှာပေါ့နော်အဲ့မှာပျောက်ကြားစစ်ပုံစံမျိုးတိုက်ကြပါတယ်The Patriots forces were fighting back the west သူတို့ကနောက်ဘက်ပိုင်းမှာတိုက်ခိုက်ကြတယ် as well and capture a few British forts in the Ohio River Valley တခြားမှာရှိတဲ့ဒီ British တွေရဲ့ခံတပ်တချို့ကိုလည်းသိမ်းပိုက်နိုင်ခဲ့ပါတယ် Spain then also joined the war Spain ဟာလည်းပဲစစ်ပွဲတွေကိုဝင်လာပြီးတော့ and was also capturing some British forts သူတို့က British တွေကိုPatriots တွေဘက်ကနေဝင်တိုက်ပေးတယ်နောက်ပြီး British force တချို့ကိုလည်းသူတို့က capture သိမ်းပိုက်နိုင်ခဲ့ပါတယ် The war endsအဲ့နောက်တော့စစ်ပွဲကြီးပြီးသွားတဲ့အချိန်ရောက်လာတယ် The Patriots were fighting the last major battle နောက်ဆုံးတို့တွေကအဓိကတိုက်ပွဲကြီးတစ်ခုကိုတိုက်ခဲ့တယ် against the British forces around Yorktown Virginia တဝိုက်မှာသူတို့တိုက်ခိုက်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ် Washington ပေါ့နော် George Washington was marching his troops from New York သူရဲ့တပ်တွေကို New York ကနေပြီးတော့သူခြေတက်လာတယ် all the way to Virginia အထိကိုရောက်အောင်ခြေတက်လာခဲ့တယ် where the British forces headed by Cornwallis အဲ့ဒီ British forces တွေကိုတော့ Cornwallis ဆိုတဲ့အဲ့ general ကဦးဆောင်တယ် Lord Cornwallis ပေါ့နော်were located အဲ့ British
the General Cornwallis ဦးဆောင်တဲ့တပ်တွေရှိတဲ့နေရာစီတို့သူတို့ကချီတက်လာခဲ့တယ် French ships were also helping the Patriots and Washington Army ဒီပြင်သစ်သင်္ဘောတွေကလည်းပဲ Patriots တွေကိုကူညီပြီးတော့ Washington ရဲ့စစ်တပ်ကိုကူညီပေးတယ်ပေါ့ Together with the French Navy အဲ့ဒီပြင်သစ်ရဲ့ရေတပ်အကူအညီနဲ့ succeeded in trapping the British Army ကိုသူတို့က trap ပိတ်ထားနိုင်ခဲ့တယ်ထောင်ချောက် trap လုပ်နိုင်ခဲ့တယ် Cornwallis had good hopes that the British Army including soldiers and ships stationed in New York Cornwallis ကဘယ်လိုမျှော်လင့်ထားလဲဆိုလို့ရှိရင် New York မှာအခြေချထားတဲ့ဒီစစ်သားတွေကသင်္ဘောတွေကပါဝင်တဲ့ British စစ်တပ်ဟာဒီ would come and help him သူကိုလာကူညီမယ်လို့သူထင်ထားတယ် but ဒါပေမဲ့လည်း the British were not able to defeat the ships of the French အဲ့ British တွေကလည်းပဲပြင်သစ်သင်္ဘောတွေကိုသူတို့ကအနိုင်မတိုက်နိုင်ခဲ့ကြဘူးဒါကြောင့်မလို့သူကိုလာမကူညီနိုင်ဘူးပေါ့လေ After fighting for a week ဒါကြောင့်မလို့တပတ်လောက်တိုက်ပြီးတော့ Cornwallis realized his man would not win at Yorktown Cornwallis ကသူ့ရဲ့လူတွေက Yorktown မှာအနိုင်ရမှာမဟုတ်ဘူးလို့သူသဘောပေါက်သွားတယ် So in 1781 မှာ on October 19 ပေါ့နော်ဒါအော်တိုဘာလ19ရက်နေ့1781ကိုရောက်တော့ the British Army surrender British Army ကလက်နက်ချလိုက်တယ် The war actually went on for another 2 years အဲ့စစ်ပွဲကြီးကနောက်ထပ်2နှစ်လောက်ထပ်ပြီးကြာခဲ့သေးတယ် but ဒါပေမဲ့လည်း fighting took hardly any place ဒါပေမဲ့လည်းတိုက်ပွဲတွေကတိတ်မဖြစ်တော့ပါဘူး In September of 1783ကိုရောက်တော့ Britain and the United States signed an important Treaty of Paris Britain နဲ့ United States တို့ဟာဆိုလို့ရှိရင်အရေးပါတဲ့ Paris စာချုပ်ကိုသူတို့လက်မှတ်ရေးထိုးခဲ့တယ် which states that ဘာကိုဖော်ပြထားလဲဆိုရင် from now on အဲ့အချိန်ကာလကနေစတင်ပြီးတော့ America was an independent country America ဟာ independent country လောကကို independent ဖြစ်တဲ့နော်လွတ်လပ်တဲ့နိုင်ငံတစ်ခုဖြစ်သွားပြီ This also meant that Americans were in need of a government to lead the new country ဒါဘာလို့ဆိုလို့လဲဆိုရင် Americans တွေဟာသူတို့ရဲ့နိုင်ငံအသစ်ကိုဦးဆောင်ဖို့အတွက်အစိုးရအဖွဲ့တစ်ရပ်ကိုလိုအပ်လာပြီလို့လည်းဆိုလို့ရောက်ပါတယ် Okay so ဒါဆိုရင်ဒီမှာ video file လေးကိုတစ်ချက်ကြည့်ပေးပါဦး Winning the war. The war in the South and West. After more than 3 years of war, the British had not defeated the Patriots. They decided on a new strategy. The British thought the South had more loyalists than the North. They hoped these loyalists could help them. The British invaded the South, and at first the new strategy worked. But by the summer of 1780, the British had won Georgia and South Carolina. Many loyalists helped them, including Benedict Arnold, a famous Patriot hero who secretly changed sides and became a British general. Today, he's known as a traitor. The British won many battles in the South, but the Patriots fought back. One officer used surprise attacks. His soldiers sneaked up on the British, attacked, and quickly retreated. Another Patriot, Nathaniel Greene, forced the British to chase his small army until the British army was tired and used up their supplies. The Patriots in the West also fought back. They captured British forts on the Ohio River Valley. Spain also joined in the war and captured British forts. The war ends. The Patriots fought the last big battle against the British in Yorktown, Virginia. George Washington marched his armies from New York to Virginia, where the British leader Cornwallis and his men were. The French were called upon to help the Patriots. Washington's army and the French Navy trapped the British army. Cornwallis hoped that the British soldiers and ships in New York would help him, but the British could not defeat the French Navy. General Cornwallis's men fought for a week, but he knew they could not win. On October 19th, 1781, the British army at Yorktown surrendered. The war continued for 2 more years, but there was not much fighting. In September 1783, the United States and Great Britain signed the Treaty of Paris. The treaty said that America was independent. Now Americans needed a government for their new country. Okay ဗီဒီယိုလေးကိုကြည့်ပေးရတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်နေ့တွေမှာလည်းတခြားဒီသက်ဆိုင်တဲ့ကြီးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ဗီဒီယိုဖိုင်တွေကိုဆက်ပြီးတင်ထားပေးပါမယ်နော်ကိုသိချင်တဲ့အချက်များရှိလို့ရှင်လည်းပဲမေးထားပေးပါအချိန်ရခဲ့လို့ရှင်ပြန်ပြီးတော့ဖြေထားပေးပါမယ်